Nalunngiorsuit immaqa pingaartittarpaat soorunami nerinerit tamakkulu eqqaassanngikkaanni. Asanninnermik misigitinnissaat ila. Asallugit paarillugit kisianni aamma soorlu innartarnera aamma uagut meeqqagut nalunngiorsaamatali imaat, atatittarparput aalajangersimasumik innartittarnera. Arfineq-pingasunngoraangat taava suna tamarmi meeqqap eqqaaniit eqqissisimalissaaq, nipaallissaaq, toqqissisimaneruniassammat. Taanna toqqissisimaneq immaqa pingaartittorujussuuvarput. Sara, meeqqat inunngorlaat tassa inunngornermiit ataatsip tungaanut ukiullit sammilaassavagut. Taamatut ukiulinnguit, inunngorlaannguit, suna pisariaqartinnerpaava angajoqqaaminngaanniit pissarsiarissallugu? Meeqqat inunngorlaat pisariaqartinnerpaavaat asanninneq. Asanninnermik tunineqarneq, paarineqarneq. Tassa imaappoq, meeqqap pisariaqartitaa paasissallugit suunersoq. Imaassinnaavoq qiagaluartoq tigunaveersaarlugu, tigunaq ajoraat soqutiginngikkaa kisianni taamatut piginnaassuseqartariaqarpoq meeraq qialerpat paasiniassallugu sooruna qiasoq. Taavalu nalunngittarpaa anaanaasoq qanga sinittoq, qanga itertoq, qanga nerisoq, qanga taarserneqartoq, qanga tigummineqarluni, oqaluunneqarluni pisoq. Kisianni qiaq apeqqutaavoq aamma qanoq nipeqarnersoq. Taamaammat anaanatut piginnaassuseq imaannaanngitsuuvoq. Piginnaaneqartariaqarpoq meeqqap pisariaqartitaa tunniussinnaaneq meeqqamut. Taamaalilluni meeraq eqqissisarneqassammat. Taavalu paasillugu sumiginnaagaanani imaluunniit imminiigaanani. Paasiartulertaramiuk taamaalilluni pisariaqartitani takkukkaangata tunniunneqartartut. Kisianni tamanna suna pingaarnerpaatut taasinnaasartassaavoq asanninnermut tunniussaq. Oqartoqartarpoq tassa meeraaqqat inuuffii ukiut siulliit pingaarnerpaajusartut, qanoruna taanna paasisariagit? Taava imaakkami meeqqap pisariaqartitani tunniunneqanngikkaangata. Taava tatiginnissusaa, ataqqinnissusaa inunnut allanut. Tassani pinngoriartulersarami. Taamatut asanninnermut tunniussisimagaanni ukioq siulleq. Kisianni aamma oqartarput ukiut pingasut siulliit. Aalajaatsumik angajoqqaatut meeqqamut sammineq. Taavalu meeqqap pisariaqartitaanut paasinninneq. Tassani pinngortarami inuunerup sinnerani sunniuttarami taanna qanoq pineqarsimaneq meeraalluni. Inoorlaaminngaanniit taavalu taakku ukiut pingasut ingerlaneranni sorpassuarnik pisinnaagami. Kisianni aalajaatsumik toqqissisimasumillu meeraalluni alliartorsimaneq. Pingaaruteqartorujussuuvoq inersimasunngulernissamut. Tassa. Tunngaviliisuusarput taakkua ukiut siullerpiaat. Pinngitsuunngivillugu tassani tunngavilerneqartarpoq qanoq meeqqap. Qanorluunniit kingornutaq taanna ikkaluarpata ila meeraq angerlarsimaffimmi pineqarnera asannittumik sammineqartarnera taavalu pisariaqartitaanik aamma tunniussisarneq. Tassani ilikkartaramiuk inersimasunngorneq aamma taakkua ingerlatiinnalertaramiuk. Pingaartorujussuuvoq. Qanoq naalungiarsuutigut takutittarpagut tikilluaqqusaasut? Assersuuteqalaarsinnaavit? Kalaallit immaqa allaassuteqalaarput naluara kisianni ila tikilluaqqusaanermut ila inunngorlaaginnartut aqarlugit, sammillugit, asallugit, nuannaralugit pakkutaarlugit taamatut takutinneqartarpoq meeqqamut. Imaattorneqarneq, nuannarineqarneq qanoq. Meeraalluni nuannersuuvoq taamatut misigitinneqartarneq. Takutinneqanngikkaangammi qanoq akerlianik pisoqarsinnaasarpoq? Akerlianik meeraq qiagaluarluni taamatut tiguneqassanani taarsertariaqaraluarluni imaattoq taarserneqassanani, sammineqassanani, utaqqisinneqartuarluni meeqqamut. Sunniuttarpoq soorlu tatigisaarunneq. Meeraq allatut iliuuseqalersarput. Soorlu takoqqusaarluni, suaartarluni, nillialluni, unataalluni, meeraqatigunullu aamma taamatut iliortarluni, tassa imaappoq sunniutaa allanngorujussuartitsisarpoq meeqqamut. Immaqa meeraq nammineq pisuunngilaq tamatuma, kisianni apeqqutaasarpoq qanoq pisariaqartitani tunniussimanngikkaangatsigu taamatut killormut saattarnera. Sara, qianermut saalaarta. Ilaatigut nalorninartarpoq angajoqqaajulluni qanoq sivisutigisumik meeraq qiatissuarput. Assigiinngitsorujussuarmik periuseqartarpugut. Kisianni meeraq qiasarpoq pissuteqarluni. Meeqqap oqalunneq naluaa, oqaatsit naluaa suli. Ilinniartinneqannginnami suli, ilaa soorunami. Ukioq siulleq qiani iluaqutigalugu oqarniartutut ittarpoq, imaattoq, kaappunga, tigusinga, nerisassinga, imaluunniit taarsertariaqarpunga, imaluunniit nissaassaqarpunga taanna peerli, imaluunniit anniarpunga. Kiappallaaqaaq, nillerpallaaqaaq. Soorlu tamakku assigiinngitsorpassuit apeqqutaasinnaapput. Ja. Qanoq sivisutigisumik qiatittassuarput meerarput? Nå, tassa taamatut ilaa pereeraanni eqqumatillugu, taavalu eqqumalluni, eqqumasaarluni qissaserpat. Paasiniassuarput suniarnersoq. Innartikkaanni soorlu. Nerereersimapput, nissaareersimasut. Taava qiatilaarneqarsinnaavoq 2-3 minut. Ila naamik tassa ornittariaqarpoq inoorlaanngaanniit. Paasiniarlugu sunersoq. Taava ineriartornerani nammineq anaanaasut ilikkariartuaartarpaat meeqqat qianeratigut. Sunaana peqqutaasoq ila qiaq. Kaalluni qiaq, anniarlunilu qiaq. Assigiinngillat. Kisianni inoorlaajuneranni eqqarsarnartarami iterami kaappoq nerisassaaq. Ja. Kisianni tamakkua allanngoriartortillugit anaanaasut piginnaffigisariaqarpai. Sunaana peqqutaasoq massakkut qianerani. Sulinissinni anaanarpassuit assigiinngitsunik meeqqat qiasarneranik qisuariartarnera malugisarpisiuk? Assigiinngitsussaqaagut anaanatut. Ja, soorunalimi. Anaanat ilai meeraq sinimmini nillilaaginnartoq tigullugu tassa milutsinnialereertarpaat takusarpagut. Ilaasali qialaarallarli ilaa. Suli neriffissaa nallinngilaq. Taanna anaanatut piginnaaneq imaluunniit periuseq. Soorunami assigiinngilaq anaanaminngaanniit anaanamut. Kisianni ilaasa nuannarineq ajorpaat meeqqap qianissaa. Soorlu qiaqqunngisaq ilaa. Kisianni taamatut eqqarsarniarani aamma imaappoq. Meeraq qianngisaannaruni paasineqarsinnaanngilaq qialerpat taava suna peqqutaanersoq. Qiasussaavoq meeraq. Pinngitsoorani tassa taanna kisianni sakkuigamiuk nalunaarutissatut. Imaluunniit oqaatiginiakkaminik oqarusukkaangami ilaa tassa qiaq. Aqqutigisarami. Tikilaassagutsigu taava naalungiarsuup toqqissisimasoq qanoq qinngorneqarpa, qanoq periuseqartarpa? Tassa naalungiarsuup toqqissisimasoq imminut nuannaartuuvoq, qiimasuuvoq, kikkut tamaasa qungujulallugillu. Niperujoorfigalugit soorlu ukiup affaata missaani nipit assigiinngisitaartut aallartittarpaat, aallartimmisarilertarpaat. Kisianni naalungiarsuminngaanniit qaammatit siulliit ingerlaneranni niperujuulersarpoq soorlu angajoqqaat akioqatigiilaartutut illuni. Angajoqqaat oqaluppata taava akisarput. Taanna akioriinni tassa aallaqqaataavoq oqaloqatigiinnissamut. Oqaatsinik ilikkarnissamut. Tamatuma kingorna meeraq imminut imaattortarpoq takusinga ila. Pisariaqartitani. Imaluunniit kissaatigisani. Nalunarfiginiartutut illugit. Soorlu qaaqqusisutut ittarpoq. Taavalu qianngikkaangami nillialluni. Taamatut. Taava soorunami taakku imaattorsimapput tunniunneqarsimagaangata. Meeraq tatiginnittarpoq. Tatiginnilersarpoq. Nammineq imminut ataqqilluni. Angajoqqaasullu immaqa aamma ataqqillugit ila. Ilikkariartulertussaavaa ukioqalernissami tungaanut. Qaqugu angajoqqaat naaggaartalertarneri ila. Illaatigisarlugit meeraallutik, meeqqat illartarput angajoqqaat naaggaartuleraangatta genatik allanngortillugu. Naalungiarsuup paaqqutarilluarnissaanut suna kaammattuutigisinnaaviuk angajoqqaanut? Suna pingaarnerpaajuva? Pingaarnerpaajusutut isigisarparput tassami taamatut suliffitsinni angajoqqaat asanninnermik meeqqaminik tunniussinissaat. Maluginiartakkatta pingaarnerit ilagivaat taanna ila. Kisianni taamatut iliussagaanni taava meeraq anaanarlu imminnut aamma paaseqatigiittutut ittariaqarput. Anaanap meeqqat pisariaqartitai pingaarnerutissavai. Nammineq pisariaqartitani tunulliullugit. Taamaalisinnaanngikkaanni tassa meeqqamut sunniuteqarsinnaagami allatut. Tunngaviligisuusarmallu taanna. Tassami aamma oqartoqartarpoq ukiut siulleq pingaarnerpaarpaasoq, meeqqap qanoq inersimasutut inerikkuni pissuseqartarnera inoqatiminut ataqqinnissinnaanera imaluunniit asanninnermik aamma allamik tunniussisinnaanera. Kisianni ukiut pingasut ingerlaneranni aalajaatsumik angajoqqaanit taanna tunniussisarneq ingerlajuaannarsimagaangat taanna meeqqamut nakuutinngortarpoq inersimasutut inuuleraangamik. Sara, qujanaq takkukkavit. Inuttut kissalaarneq. Uanga taannartaa qiternatsinni uanga pingaartinnerpaavippoq. Kissalaarneq meerannguaq paarisarlugu, asanninnermik tunisarlugu. Ingammik mikisuaraannermini imaat ekstratilaarlugu ila soorlu ataatsimiinnissaata tungaanut. Asaneqartutut misiginiassammat. Taamaalilluta aamma nalunnginnakku uanga allineruppat nammineq tatiginerissasut. Namminerlu angorusutat angulluarnerissagai. Taamaalilluta meeqqagut tamarmik taamatut pinikuuarput.